Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Паянхи тӗп темӑсем. Авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗ ҫӗнелӗ. Депутатсем суйлав кунне паян 38-мӗш сессире ҫирӗплетрӗҫ. Каникул вӑхӑтӗнче ҫӳп-ҫап тасатма. Шкул ачи республикӑра пурӑнакансене юханшывсене упрама вӗрентесшӗн. Сцена ҫинче Ален Делон. Театрсем каникула кайнӑ пулин те ҫамрӑксен театрӗ куракансене премьерӑна пухрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Питӗр хулинче. Вӑл Пӗтӗм тӗнчери экономика форумне хутшӑнать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫӗршыври ытти регионсен ертӳҫисемпе ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ирттернӗ пленарлӑ ларӑва та хутшӑнӗ. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем вырӑнти парламентӑн суйлав кунне палӑртрӗҫ. Вӑл Патшалӑх Думин суйлавӗпе пӗр кунта, авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртӗ. Ларура депутатсен йышӗнчи улшӑнусемпе паллаштарчӗҫ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Дмитрий Евсеев кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче Коммунистсен партийӗнчен тухнӑччӗ. Кайран вӑл Чӑваш Енӗн Патшалӑх Канашӗнчен Шупашкар хулинчи депутатсен пухӑвне куҫрӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче коммунист депутат мандатне Игорь Нарышкина панӑ. Ларура депутатсем бюджет хатӗрленӗ чухнехи хутшӑнусене йӗркелекен саккун проектне йышӑнчӗҫ. Чӑваш Енри муниципаллӑ служба ҫинчен калакан саккуна тата ытти хӑш-пӗр саккунсене улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫак кунсенче монополипе кӗрешекен тата потребительсен прависене хӳтӗлекен комисси членӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Паян вӗсем хӑйсен ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Ен потребительсен прависене хӳтӗлес енӗпе чи лайӑх регионсен йышне кӗрет. Рейтинга пӗтӗмлетекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн регионта суту-илӳ тытӑмне аталантарма пур услови те пур. Канашлура ҫавӑн пекех монополие хирӗҫ тата реклама саккунӗсенчи улшӑнусене те сӳтсе яврӗҫ. Тавар туянакансене суя информацирен хӳтӗлемелле, вӗсен правине пӑснӑшӑн ҫирӗп явап тыттармалла. Консультаци канашне чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Казахстанран, Киргизстанран, Таджикистанран килнӗ экспертсем пӗр шухӑшлӑ пулса реклама рынокӗнче пӗр пек йӗрке пулмалла терӗҫ. Ку енпе пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Педагогсен ӗҫ условине мӗнле лайӑхлатмалла? Ачасем тивӗҫлӗ пӗлӳ илеҫҫӗ-и? Раҫҫей Патшалӑх Думин вӗренӳ комитечӗн председателӗн ҫумӗ Алена Аршинова Шупашкарти шкулсемпе ача сачӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗ. Нумаях пулмасть Новосибирск хулинче вӗренӗве тата наукӑна халалланӑ форум иртнӗ. Унта хутшӑнакансем ҫӗршыври педагогсене пырса тивнӗ чи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнӑ. Форума Шупашкар хули те хутшӑннӑ. Ҫӗршыври чылай регионта шкулсем ҫитмеҫҫӗ-мӗн. Чӑваш Енри тӗп хулари вӗренӳ учрежденийӗсенче те палӑртнинчен ытларах ача пӗлӳ пухать. Енчен те лару-тӑру ҫитес ҫулсенче улшӑнмасан вӗсен 20-30% ытларах ҫынна йышӑнма тивет. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ шкулсем тума пуҫласси пирки каларӗ. Вӗрентекенсем ҫитменни те йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Тин ӗҫлеме пуҫлакансен шалӑвӗ пӗчӗк пулнӑран ҫамрӑксем ку профессирен пӑрӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсене кӑсӑклантаракан тепӗр ыйту – хут ӗҫӗ нумаййи. Отчетсем ҫырса педагогсем ылтӑн вӑхӑта ҫухатаҫҫӗ. Ҫавна май вӗрентӳ пахалӑхӗ те чакать теҫҫӗ учительсем. Кун пирки Новосибирскра иртнӗ форумра та, Шупашкарта та калаҫрӗҫ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев педагогсем тӑвакан отчетсен шутне чакарма сӗннӗ. Алена Аршинова кунашкал тӗлпулусем татах та пулӗҫ терӗ. Педагогсен сӗнӗвӗсене вара вӑл Раҫҫей Патшалӑх Думинчи ӗҫтешӗсем патне ҫитерӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин ҫитес суйлавне Единая Россия партирен хутшӑнас текен кандидатсем Чӑваш Ен пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Единая Россия партин кандидачӗсем каланӑ тӑрӑх, ачасене ача сачӗсем проекта туллин пурнӑҫлама май килнӗ. Ҫавӑн пекех хуласемпе ялсене спорт керменӗсемпе, бассейнсемпе тивӗҫтерес тата ытти пуҫарусем те ӑнӑҫлӑ пулса пыраҫҫӗ. Малашне те ҫакӑн пек тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ вӗсем. Халӗ шкулсене юсас тата вӗсене ҫӗнӗрен тӑвас тӗллев тӗп вырӑнта. Ачасене иккӗмӗш сменӑра вӗрентессине пӑрахӑҫламалла, ҫулсем тумалла, ҫамрӑксене ӗҫе вырнаҫма пулӑшмалла. Татса паман ыйтусем тата та пур-ха, терӗҫ кандидатсем. Суйлавҫӑсем пулас депутатсене сӗнӳ-канаш пани чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама пулӑшать. Сӑмахран, пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетнӗ май Шупашкарта пурӑнакансен чылай сӗнӗвӗсене шута илсе пурнӑҫа кӗртнине палӑртрӗҫ. Раҫҫейре ҫулсерен Дмитрий Менделеев ячӗллӗ ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫӗсен конкурсӗ иртет. 11 енпе йӗркелекен тупӑшӑва кӑҫал тӑватҫӗре яхӑн ача хутшӑннӑ. Экологипе географи тӗпчевӗпе Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вуннӑмӗш класра вӗренекен Андрей Равинюк мала тухнӑ. Ҫак ачасене ботаника садне Раҫҫей конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи Андрей Равинюк чӗннӗ. Илемлӗ ҫут ҫанталӑкпа киленес тӗллевӗпе мар, юхан шыв тавралӑхне ҫӳп-ҫапран тасатма. Ботаника садне хулара пурӑнакансем кӑмӑллани тӳрех курӑнать. Хӑйсем хыҫҫӑн унта та кунта ҫӳп-ҫап хӑвараҫҫӗ вӗсем. Ботаника сачӗ территори пысӑк, 160 гектар ытла. Эпир хамӑр ӗҫченсен вӑйӗпе вӗсене пуҫтарса ҫитерме ӗлкӗрейместпӗр. Ҫавӑнта та мусор тепӗринче кунта пӗве хӗрринче нумайрах пухӑнать, ытти халӑх ҫӳрекен вырӑнсенче самаях пухӑнать. Андрей Раввинюк Куканар тата Кӑкшӑм юханшывӗсен лару-тӑрӑвӗ ятпа тӗпчев ӗҫӗ пурнӑҫланӑ. Ҫамрӑк тӗпчевҫӗ ҫак юханшывсем хӑйсем тӗллӗн тасалма пултарнине ҫирӗплетнӗ. Анчах ҫакна валли вӑхӑт кирлӗ. Унтан ытла ҫынсен шыва варлама пӑрахмалла. Андрейӗн ӗҫне жюри членӗсем пысӑка хурса хакланӑ, ылтӑн медальпе чысланӑ. Каччӑ ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Тавралӑха тасалӑхра тытасси ҫемьерен, воспитанирен килет тет вӑл. Ҫак ӗҫӗн пӗр пайне хӑй ҫине илесшӗн. Акцисем ирттерсе кану вырӑнӗсене ҫӳп-ҫапран тасатасшӑн. Чи кирли – ҫынсене республикӑри юхан шывсене упрама вӗрентесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Канмалли кунсенче православи тӗнне ӗненекенсем Ҫимӗк тата Сӑваплӑ Троица уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Масар ҫине каякан йышлӑ пулнине шута илсе Шупашкарта транспортӑн ҫул ҫӳрев йӗркине улӑштарнӑ. Шӑматкунпа вырсарникун ҫичӗ сехетрен 19 сехетчен Богдан Хмельницкий урамне Футчик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан чукун ҫул таран хупӗҫ. Автобуссем хӑйсен яланхи маршручӗпех ҫӳрӗҫ. Карачура масарӗ патне Шупашкартан вуннӑмӗш, вунтӑваттӑмӗш автобуссемпе ҫитме пулать. Виҫҫӗмӗш автобус маршрутне те икӗ кунлӑха масар патне ҫитиччен тӑсӗҫ. Явӑш ялӗ ҫывӑхӗнчи хула масарӗ патне вара 249-мӗш автобуспа ҫитме пулать. Шӑматкунпа вырсарникун билет хакӗ ытти чухнехи пек 16 тенкӗ пулӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ сезона хупнӑ пулин те ҫак самантра куракансене пухрӗ. Кунта Ольга Туркай ҫырнӑ «Ален Делон» е «Кӗскен телей ҫинчен» пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакль сӗнеҫҫӗ. Паян театра лекейменнисем ӑна ҫитес сезон пуҫламӑшӗнче хак пама пултарӗҫ. Камшӑн та пулин чи кирлӗ, чи юратнӑ ҫын пулас килет. Ӑна халӑхшӑн мар, пӗртен-пӗр ҫыншӑн. Эп ӑна хамӑн тулса, тӑкӑнса тӑракан ачашлӑхӑмпа, юратӑвӑмпа йӑлт ҫавӑрса илнӗ пулӑттӑм. Ҫӗр ҫинчи кашни ҫынах хӑй ӑшӗнче ҫак сӑмахсене калать. Мӗншӗн тесен кашниех пурнӑҫра телейлӗ пулма тивӗҫ. Тӗп героиня Полина Аркадьевна пурнӑҫ тӑршшӗпех журналист пулса тӑрӑшнӑ. Ҫынсен шӑпине, чунне тӗпченӗ вӑл. Анчах хӑйӗн пурнӑҫӗнчи вӑрттӑнлӑха никама та каламан. Пьеса авторӗ ҫамрӑк чухне чӑнах та Ален Делон актера килӗштернӗ. Анчах тӗп сӑнара хӑйӗнчен ӳкерсе илмен-мӗн. Мана вӑл ҫывӑх журналист пулни ҫывӑх калӑпӑр, артист хисеплетӗп вӑл профессине эпӗ. Ну, пӗлекен япала ҫинчен ҫырсассӑн вӑл мӗнле калас пулать, хама та кӑмӑллӑрах, ҫынна куракана та вӑл ӗненмеллерех пулать пуль тесе ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн ытти профессиллӗ ҫынсем пирки нумай пьесӑсем те нумай хайлавсем, а вот артистсем пирки, журналистсем пирки пит нимех те ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та Ҫавӑнпа усӑ курас терӗм-ши? Ташӑ, юрӑ шавне, ҫутӑ сасӑ ялкӑшӑвне шыракан кунта нихӑшне те тупаймӗ. Мелодрама куракана пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлама, артистсен вылявӗпе, кӗвӗ илемӗпе киленме май парать. Гуля Кабилова ҫамрӑк ӳнерҫӗ ӑсталанӑ декораци тӗп герой шухӑш-кӑмӑлне уҫса парать. Хутран ӑсталанӑ кайӑксем кунта лӑпланман чун пуррине систереҫҫӗ. Автор шухӑшӗпе, пурнӑҫ тем пек йывӑр е Кӑткӑс пулсан та унра ырӑ тӗлӗнтермӗш пурах. Кунпа спектакль режиссерӗ Иосиф Дмитриев та килӗшет. Ку спектакльте шухӑшласа пурнӑҫ йывӑррине епле чӑтса ирттермеллине ӑнланмалла. Ҫапла тӳррӗмӗн, кӗскен, ҫав тери нумай шухӑшламасӑр каласан пурнӑҫа ӑна чӑтса ирттерме пӗлмелле. Ҫавӑн ҫинчен каласшӑн пулнӑ пуль тесе шутлатӑп. Кам чӑтаять, кам чӑтаймасть. Спектакле пӗлтӗрех сцена ҫине кӑларма палӑртнӑ пулнӑ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ тӑсӑлса кайнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ театр сезона хупнӑ пулин те артистсем канма кайман. Каллех сцена ҫине тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Авалтан пыракан ака-суха уявӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те иртрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗ ӳкернӗ сюжетра. Акатуйра 8000 яхӑн ҫын савӑнчӗ. Хӑнасем Чӑваш Республикинчен, Тутар, Пушкӑрт, Оренбург, Самар, Саратов тӑрӑхӗсенчен хапӑл туса килнӗ. Уяв ячӗпе сире пурне те саламлатпӑр! Акатуйра чӑваш йӑли-йӗркипе, наци тумӗпе, апат-ҫимӗҫӗпе анлӑ паллашма май пулчӗ. Харпӑр хӑй пултарулӑхӗпе паллаштаракансем валли те темиҫе сцена та хӑтланӑ. Уява ҫавӑн пекех Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Морозов та хутшӑнчӗ. Ӑна уявӑн сумлӑ ҫыннисем ҫӑкӑр-тӑварпа, кӑпӑклӑ сӑрапа кӗтсе илчӗҫ. Сергей Иванович Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем ӗҫченлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе, хӑйсен йӑли-йӗркине хисепленипе тата упранипе палӑрни пирки каларӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов ку тӑрӑхри тӗрлӗ халӑха пӗр-пӗринпе килӗштерсе туслӑн пурӑнма тивӗҫлӗ майсем туса панишӗн, чӑвашсене сума сунишӗн тав турӗ, асӑнмалӑх чӑваш шупӑрне парнелерӗ. Губернатора эпӗ вот хамӑр чӑвашсене ытти халӑхсемпе пӗр услови туса пынӑшӑн тав тӑватӑп. Чӑнах та вӑл хам шутпа ытти пурте мӗнпур чӑвашсенчен калаҫҫӗ. Вӑл чӑвашӑн ҫирӗп туслӑхӗ тусӗ пулса тӑрать. Туссене шавах эпир парне паратпӑр. Хаклӑ хамӑрӑн мӗн тӑхӑнмаллисем пур, хаклӑ тӑхӑнмаллисемпе ҫак парнелетпӗр. Ҫавӑн пекех Николай Федорович Чӗмпӗр чӑвашсенчен чи хастаррисемпе пуҫаруллисене Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Пӗлтӗртен кунти чӑваш наципе культура автономийӗн тилхепине Елчӗк каччине Олег Мустаева шанса панӑччӗ. Эпир тата та илемлӗ, лайӑх, маттуртарах пурӑнма пултаракан халӑх. Эпир ӗҫчен, эпир пӗр-пӗрне хисеплеме пӗлетпӗр, эпир юлташлӑха упрама пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа яланах калатпӑр, паян кунччен упраннӑ пур пуянлӑх вилсе выртма пултараймасӑран. Асӑннӑ уява Чӑваш Енрен Ҫеҫпӗл ансамбль, Янра юрӑ, Асамат ушкӑнсем, Сувар ташӑ ушкӑнӗ тата ытти пултарулӑх коллективӗсем хутшӑнчӗҫ. Ытти регионсенчен килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем те пухӑннисене савӑк кӑмӑл парнелерӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем те хӗрӳллӗ те кӑсӑклӑ иртрӗҫ. Ҫулла конькипе, велосипедпа ярӑнмалли тата урамра чупмалли вӑхӑт. Анчах кун пек чухне ура хуҫасси, шӑмӑ сиктересси те часах. Васкавлӑ травматологи пулӑшӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Кӗтмен ҫӗртен амансан эпир тӳрех травмпункта васкатпӑр. Кунта малтан черет тӑрса тухтӑр патне ҫитмелле, унтан рентгена. Малалла процедурныйне гипс хума. Медиклиникӑра вара васкавлӑ пулӑшӑва чӑнах та кӗске вӑхӑтра тата меллӗ условисенче илме май пур. Пиҫсе кайсан, тӑм илсен, ал-урана хуҫсан клиникӑна шӑнкӑравламалла ҫеҫ. Кунта паянхи чи лайӑх диагностика оборудованийӗ, цифра мелӗпе ӗҫлекен рентген хатӗрӗ. Ытти больницӑра хуҫнӑ вырӑна тимӗр конструкцисем хунӑ пулсан вӗсене кунта кӑларма пулать. Медиклиникӑра аслисене те, ачасене те йышӑнаҫҫӗ. Специалистсем чи малтанах аманнӑ вырӑна хак парӗҫ, хуҫӑлнӑ шӑмӑсем куҫса каясран ҫирӗплетсе хурӗҫ, ыратнине ирттерӗҫ, тӳрех тӗрӗслеве ярӗҫ. Рентген кабинечӗ кунтах. Мӗн пулнине пациента тӳрех ӑнлантарса парӗҫ, ун кашни ыйтӑвне хуравлӗҫ. Ал-ура хуҫса курнисем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, уйӑхӗпе йывӑр гипспа ҫӳреме тивет. Ӑна йӗпетме юраманран йӗркеллӗ ҫӑвӑнма та ҫук. Халӗ кун пирки яланлӑхах манма юрать. Медиклиникӑра ҫӗнӗ йышши материалсемпе усӑ кураҫҫӗ. Хуҫӑлнӑ ал-урана пластикпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Урӑхла ӑна полимерлӑ гипс теҫҫӗ. Вӑл ахаль гипсран самай ҫӑмӑлрах, хуҫӑлнӑ ал-урана ыраттармасть, аллерги те памасть. Унсӑр пуҫне гипс тӗсне те суйлама юрать. Калӑпӑр, ӳт тӗслине сӗнӗҫ. Ҫуллахи ӑшӑ кунсене медиклиникӑра ӗҫлекенсем сусӑрланмасӑр ирттерме сӗнеҫҫӗ. Инкек сиксе тухсан вара вӗсем сире пулӑшма хатӗр. 23 77 23 номерпе шӑнкӑравлама пултаратӑр.